Phung kaham jotono haino hai lamsok piro ani vlog o. Ang tini bodo tino ma bachakha, 6:30 o bachakha ang. Bachamani karon tongo, bachwi song tini nogo thangnai, hinkhe ri suprimani tongo ani aro bini bwsajwkni. Hinkhe ang abono rohornani bagwi borok dotino thangnai, 8ta rogo thangnai hinwi sao, hinkhe amo tei kisa fitting khaina nango bono chumriwi, hinkhe sen thepajak skirt bai sakani top suprimani. Hinkhe aboni bagwi ang dotino ma bachakha, bo phainai hinwi sao borok rina phainani, hinkhe tak phano phaiyakho, ang bo call khai naijakyakho. Hinkhe tabukno nokhla pharwi ri rwkha ang baireo kisa achukwi. Hinkhe borokno call khlaima nainai, teisa tongkha hinkhe koitao phainai, tak phano phaiyakho. Hinkhe bong tak phaiya hinkhe ang oino kam khai tongmani ta manwi, hinkhe ang miya horono huwi paikha, tabuk mai mui simino songnani, hinkhe borok phaikha hinkhe ri fitting swkang khai rohornai hinwi song tongmani, tak phano phaiyakho. Ang phunukgano norokno, nai tongdi. Ri phunukgano ang tabuk, nai tongdi. Mo hinkhe shirt map sara sukmani ang toru hinwi sao o borok ta. Hwnkha hinkhe ang kotor khaino subui rikha, bachwi ni bini bai ni hinwi sakang pogwi thangkha. Duita same to same mo hai khaino subui rikha shirt, mo hinkhe miya subui paikha. Miya salo duita no hinkhe iko bachwi ni bwsajwk ni mo hinkhe sakani top. Hinkhe miya horo subo, hinkhe tolani, yang fitting khaijakya, yang sen rinai hinwi ang subiya. Medi ta. Ayo kada sabai ang ungkuluk twi teisa phunukgano norokno, nai tongdi. Iko mo shirt hwnkhe same to same duita mankha o jaga o, 1.5 meter hwnkhe first kuar ni bagwi duita mankha. Hwnkhe ang kaisa hwnkhe mo hai gola khai subui rwkha, tei kaisa khe gul gola khai rwkha, tei naithokjakno saimaliya. Hwnkhe yaktwk hwnkhe kolok maliya, half half mankha ta, mo tei kisa half wngkha, mo tei kisa logo. Mo soi de wngkha mo shirt yaktwk lokmani, mo hwnkhe pass wngkha na. Mo hai khe subui rwkha, naithokjakno saimaliya, nukha si saimansinai. Map sara bo subjakha, bahai wngno uanai tongkha. Iko mo hwnkhe bachwi ni bwsajwk ni sakani top shirt system ta. Ang yang bara rijak, phaite bwrwi se nao. Pan gola khaidi hinwi sa hwnkhe ang pan gola khai rwkha. Sumui naikhe saimansinai mo bo haino, haiphano bo chikon sasa keram. Hwnkhe ujun wngano hinwi ma hano ta ang. Tei kunu khaina nanglak hinwi ma hano, hwnkhe tolani bo bara rinai hinwi sao hwnkhe ang bara riyakho, bo phai bono chumriwi bara khai rohorsinai. Iko mo khe tolani skirt mo, bo yang kinaro bisa rokjak khaiya bo, hwnkha ang hai khe sukha, normal ta simple babe, hwnkhe oro sen thepaya kho, omo ang phaite bai sina oro sen thepanani, hwnkhe ang hai khe tonikha mo bo, bo phaiwi kandowi se ang fitting khai rohor bai sinai joto, omo miya horo no subui toni bai joto kisa kisa tei kisa sukha hwnkhe paini jat khai, naithok khe sabai di. Iko naidi, mo sakani top bai skirt kankha khe ote hai wngwi tongnai. Ang joto phaite bai sina bai kankha khe naithoknai mo, oro hwnkhe tamsa hai khe nugwi tongo. Naithok khe sabai di, jotono sab sab naithokjakha. Bwrwi rokni bising sari ta. 7:30 baji tongkha, bachwi song tak phano phaiyakho, waisa nogo thangnai jat khai ready wngwi se habwi thangsinai rok hwnwi songwi tongkha na, aboni bagwi phaiyakho, 8ta o thangna kok borok nogo. Hwnkhe ang ri subya hinwi tongmani se ang selo ri subnani, hwnkhe subliya ang hinwi tongmani se subdi, mo simi no subwi rohor sidi hinwi sai tongkha, hwnkhe subkha ta, subkha hwnkha hwnkhe le mano khoksa khoknwi rang hwnkha, haiphano ang tamjani wngkha selekha tabuk hwnkhe age hwnkha markhano sok, hwnkhe taisa ani machine hamya, machine hamya phano ang yak bai submani phano chasukha, aswk khe rang chakha abono mane khatiwi narwgwi toni mayani bagwi se chasukha prai 20,000 hai rok. Sogwi twtwi rok wngkha na aswk khe chakha, aphuru kisa aphuru kisa kangsa kangnwi khe submang submang no aswk rok katatwi rok wngkha na. 20 katatwi rok wngkha na, hwnkhe kai phano mano saimaya. Hwnkhe machine hamya rokni bagwi no teibo subnani selogo yak rok saya diba, bangra rok sao amo yak bai se chalok khaimani hwnkhe aboni bagwi. Borokno nasing tongo tabuk, buphuru phaina naigana kho. Ang phungo norok bai tai malai manliya, bachwi songno ri rok subui fitting khai taisa ri rohor phikha, hwnkhe amoni pore hwnkhe mamui rok songwi nok rok sap khai baikha, hwnkhe no phungo doti bachajak tini, hwnkhe ba thukha tini thusukha pura 12ta ni simi thumani 3ta o se bacha sio supply phaikha, hwnkhe ba olo khe tukukha ri rok sukha ri ponto suli ang tini aswk khe mwktwrwi phaimani bagwi thukha. Tabuk khe town o thangnai kisa ri piece painai hinwi tongo. Nahai tongdi, oroni mwnaisong bai thangnai kisa kisa phunukgano norokno. Busy wngkha hwnkhe phunugwi manglak, nogo phaiwi tam tam paitubukha phunukgano, nai tongdi. Kaisa tabuk chajaknai kisa twlangnai. Chajaknai nailai tong, tam twlangma chana naigana. Sapoda. Udah, dua kaisa na, 30 na lima kaisa. Lima kaisa na. Pasta da mankha? Tamo pasta tong dia. Sam sam namu khulugwi sajak. Chwng town bisingni phaikha, tabuk hwnkha hwnkhe Tulsipoti bwskango biodata tikhlainani bagwi computer dogano. Tam tam paikha, nogo thangwi phunuksinai norokno, busy ni bagwi phunugwi manliya o jagao. Nogo thangkha hwnkhe phunuksinai. Thangsinai tabuk khai, ko riska naimani se dam miliya wng tongkha. Sida bwswk sanai? Koto? 30 taka. Nogo sok paikha, tabuk ang norokno manwi phunuknai kaisa kaisa khaiwi. Chamani hoite suru khainai, chajaknai manwini hoite. Tam tam tubukha. Eko. Omo kaisa twi phaikha 30 taka chanani hinwi. Hinkhe pasta tubukha. Ang first e kaisa tubumani se duita mano hinwi sao, kaisa nakhe tei kaisa mano, hinkhe tei kaisa thangwi ma naharkha, duita tubukha. Mo khwna songwi chalainai pal pal khaiwi. Omo hinkhe 100, kaisa 50 rupees wngkha. Hinkhe aboni pore ang tei kunu chajaknai tubuya. Aboni pore hinkhe mongol sutro kaisa tubukha ang. Ang mo mala hwnkhe naithokjakya, o tolani locket design naithokjagwi tubumani se, mo hwnkhe joboi tamjani keseng keseng hai wngo. Naithokya tei kisa chikon chikon wngna nango. Clip kaisa tubukha, colour naithokjak swkango clip. Chain rok pailaio eko rangchak chain. Hinkhe plazo tubukha, plazo duita tubukha, 150 150 jani, omo khe ani tei kaisa tongo. Mo hinkhe mwnaini. O tei hai colour mangsi bangsi tini clip ni hoite suru, om bai tinta wngkha clip bai, T-shirt bai chaita. Ego. Kisa same haino mo bo. Hinkhe tai kaisa amo bo shirt no. Cartoon gwnang, ukulok ni mo. Mwnai paimani. Hinkhe rikutu kaisa tubukha ang, patiwala kanani hinwi. 100 taka hwno, hinkhe agi swngwi naimani khe tamo hwnkha, hinkhe ang 100 taka hinkhe chajak twi phaikha, colour bo naithokjakha hinkhe. Hinkhe manwi hujaknai kaisa tubukha, manwi hujaknai paikha. Mo hai khe paikha hinkhe hano hinkhe ang ah jagani mang nao. Vishal market ni. Hinkhe ri piece paikha ang shirt supnani bagwi, na naithok sabai. 200 taka meter. Yaktwk pop khai rwnai. Subai phunukgano norokno naithok, ang supuru phunukgano mori supuru. Hwnkhe amani bagwi shirt supnani hinwi duita piece pai tubukha. Amano shirt subui rigana kho. Uko pink colour kaisa, o colour kaisa, tei kaisa hinkhe mo khe mwnaini midi frock suit rina kho. Tai kwrwi kha, aswkno wngsinai tinini. Next o teisa malai phirano, hor kaham jotono.